Nepwongani ngenikemi meinisin, pwan Merry Christmas. Kinisou chapur ami feito pwe oupwe katon ei sipai, ekkewe kinter repwe ne sipai fan itach non ei kinianon ika fen non ei pwinin. Ekkei kinter, ir ekkewe ra fokkun tupwon le feito fitikich non ach ewe Sunday school, ika mwichen kinter a fis iteiten ranin Sen. Kunok 9, chommong leir ra war mwen kunok 8, pwe repwe feito fitikich me kinter. Iwe iei aua fokkun achocho le kaeo sipai non ukukun 2 maram. Iwe iei sipwe ne pwan sipai non ei pwinin fan iten Jises akomwan, pwan fan iten ekkewe mi mommot mwen mesen. Iwe ika mi wor met awewen won, ouse mochen oupwe pwan omusano, nge pokiten chok an ekis pirei mwen ekkei tepetepen aramas. Kinisou chapur. Namper sopun 24 wokisin 17 a apasa, Efou fu epwe tota seni Israel, emon king epwe uta me non Israel pwe epwe nemenem. Katon ewe fau non masan Petel. Ewe kuna mak non Maika sopun 1 wokisin 2 a apasa, En Petleem Efrata, ina we ka kisikisino me nein ekkewe tenimwen Juta, nge mi tou seni kopwe samon Israel. Nonnom seni nonnom seni fansoun esemuch. Katon ewe fu mi saram o kutukut fan nang. Epwe emwenikich sipwe taweno hell. Echino fu, met wewe? Ese sinei, sa katon. Pwan ngang. Ewe mena pwe pwono puti sipwe fen kapong ngeni. Sa cheta, sa cheta. Aua nata ua serosi pwe ne serosi non ei matau tapweno mwirin ei fu mi saram. Echino ewe fu sipwe tapweno mwirin. Kopwe fitiei. Ewer. Ewe king a puti. Witiei, witiei. Ina fefin esap kapong ngeni ewe king minafo. Ifa malingochun? A saram wisen lang. Ewer, iwe feito pwe kana pwe sipwe no fengeni. Katon ena fu. Ewe king an king a wato. Ia. eto me mutei kingen chon Sus. Pun am aua kuna noum fu me seran, oua feito pwe aipwe fen ngeni. Ia to gold, frankincense me myrrh. Jon sopun 3, wokisin 16. Ammonata, apasa. Jon sopun 3, wokisin 16, apasa. Pun iei usun an Kot tongei fonufan, pwe a fangeno Noun we Anaemon, pwe iteiten io mi nuku i esap nafeiemat, nge epwe ani manau esemuch. Ito se.